Cześć, dzisiaj opowiem Wam o kodzie termicznego cieniowania FA w mini pralce Hoover. Więc jeśli widzicie tutaj kod termicznego cieniowania FA, to oznacza, że jest problem z czujnikiem poziomu wody. Jedyną rzeczą, którą możecie zrobić, to skontaktować się z serwisem w tej sprawie, a tam mamy naklejkę z numerami. To wszystko, dziękujemy za oglądanie, zostawcie nam lajka, polećcie nas i do widzenia.